gaya ng ha, he. Ulitin natin. Ang letrang H ay may tunog na Pagkatapos nating mapanood at mapakinggan ang video ito, kailangan nating mag-practice sa pamamagitan ng pag-play ulit nito pero wala ng sound. basahin ito ng malakas at maliwanag. Ready na ba kayo mga kids? Let's go! Ha, a, ha, e, he, I, he, o, ho, u, hu, a, e, h, e, I, h, I, o, h, o, u, h, u, h, am, ham, h, m, hem, h, im, him, h, om, hom, whom, ha, s, has, he, s, has, he, s,
his, ho, s, hos, who, s, whose, ha, b, hab, he, b, heb, he, b, hib, ho, b, hob, who, p, hub, ha, t, had, he, t, had, he, d, hid, ho, t, hod, who, t, hood, ha, t, hat, he, t, het, he, t, hit, ho, t, hot, who, t, hoot, ha, k, hack, he, k, heck, he, k,
ho, k, hok, hu, k, hook, ha, l, hal, he, l, hell, he, l, hill, ho, l, hole, who, l, whole, ha, he, hi, he, hey, he, he, ho, hoy, who, hui, ha, g, hug, he, g, heg, he, g, hig, ho, k, hog, who, k, hug, ha, hang, he, hang, he, hing,
Ho. Hong. Hu. Hung. Ha. R. Har. He. R. Her. He. R. Here. Ho. R. Hor. Hu. R. Hur. Ha. P. Hap. He. P. Hep. He. P. Hip. Ho. P. Hop. Hu. P. Hup. Hi. To. Hito. Hu. Lo. Hulo. Ha. Lo. Halo. Hu. La. Hula. A. Hit. Ahit. Ang. Hit. Ang hit. A. Has. Ahas. Bu. Hat. Buhat.
Bu. Hok. Buhok. I. Hi. Ihi. I. I. Hi. Iihi. U. Mi. Hi. Umihi. Li. Him. Lihim. Li. Ham. Liham. He. Ling. Hiling. He. Nog. Hinog. Bi. Hon. Bihon. Hick. Bi. Hikbi. Hook. Bo. Hukbo. Ha. Ba. Haba. Hak. Bang. Hakbang. Ba. Ho. Baho. Ta. Ho. Taho. Ta. Hol. Tahol. Ta. Hong. Tahong. La. Hat. Lahat. Du. Hat. Duhat. Ha. Ti. Hati.
Ha. Tid. Hatid. Ka. La. Hati. Kalahati. Ma. Ba. Ho. Mabaho. He. To. Heto. Hi. To. Hito. Hi. Ta. Hita. Hin. To. Hinto. Hi. Pon. Hipon. Hu. Log. Hulog. Hin. Di. Hindi. Tra. Baho. Trabaho. Ha. Ngal. Hangal. Hi. Ngal. Hingal. Hi. Nga. Hinga. Hi. Ni. Nga. Hininga. Ha. Nap. Hanap. Ha. Lip. Halip. Hi. Ram. Hiram. Hu. Sai. Husay. Hi. Na. Nap. Hinanap.
Hi. Rap. Hirap. Ha. Rap. Harap. Ma. Hi. Rap. Mahirap. Hu. Log. Hulog. Na. Hu. Log. Nahulog. Na. Hi. Nog. Nahinog. Ma. Hi. Hinog. Mahihinog. Hi. Pon. Hipon. Ha. Pon. Hapon. Ho. Pia. Hopia. Hi. Ta. Hita. Ta. Ho. Taho. Ha. Tol. Hatol. Ha. Bol. Habol. Ta. Hol. Tahol. Bo. Hol. Bohol. Ha. Bol. Habol. Ha. Gis. Hagis. Hu. Gis. Hugis. Hu. Gas. Hugas.
Who? Does? Who does? Ta. He. Tahi. Tina. He. Tinahi. Tata. Hiin. Tatahiin. Ha. Pon. Hapon. Ha. Mon. Hamon. Da. Hon. Dahon. Ka. Hon. Kahon. Kaha. Pon. Kahapon. Ka. Hit. Kahit. Gu. Hit. Guhit. Bu. Hat. Buhat. Ba. Hagi. Bahagi. Ba. Hay. Bahay. Bu. Hay. Buhay. Su. Ha. Suha. Ha. Ba. Haba. Ba. Ha. Baha. Ba. Hala. Bahala. Bat. Hala. Bathala.
Ku. Ha. Kuha. Ki. Nu. Ha. Kinuha. Ma. Ha. Ba. Mahaba. Hi. Ya. Hiya. Ka. Hi. Ya. Kahiya. Hi. La. Hila. Hi. La. In. Hilain. Hin. To. Hinto. Ka. Ka. Hiya. Kakahiya. Ha. La. Man. Halaman. Ha. Li. Gi. Haligi. Ha. Li. Mau. Halimaw. Hi. Ga. Higa. Hi. Gan. Te. Higante. Hi. Ni. Hingi. Ha. Ngin. Hangin. Hang. Gang. Hanggang. Hi. Nga. Hinga. Ha. Nga. Hanga. Hi. Ni. Nga. Hininga.
Ha. Sa. Hasa. Gi. Na. Hasa. Ginahasa. Ha. Ri. Hari. Ba. Hag. Hari. Bahaghari. Hu. La. Hula. Mang. Huhula. Manghuhula. Hi. La. Hila. La. Hi. Lahi. Hi. Na. Hina. Hi. Na. Hanap. Hinahanap. Ha. La. Ga. Halaga. Hila. Ga. Hilaga. Hu. Gas. Hugas. Hu. Ga. San. Hugasan. Hu. Ga. Sin. Hugasin. Ha. Gis. Hagis. I. Ha. Gis. Ihagis. Ha. Gi. San. Hagisan. Hi. Gaan. Higaan. Ha. Lo. Halo.
Ha, lu, in. Haluin. Lu. Ha. Luha. Hu. La. An. Hulaan. Ha. Lik. Halik. Ha. Lika. Halika. Ha. La. Lan. Halalan. Hu. Li. Huli. He. Lo. Hilo. Na. Hi. Lo. Nahilo. Ha. Sick. Hasik. Ba. Ha. Baha. Ba. Hala. Bahala. Hiyang-hiya si Tia sa asal hayop ng manghuhula habang naghahanda ng agahan kahapon. Hiyang-hiya si Tia sa asal hayop ng manghuhula habang naghahanda ng agahan kahapon. Huling-huli sa akto ang ahente ng alahas na inihagis ang higanteng bato ng singsing sa dagat. Huling-huli sa akto ang ahente ng alahas na inihagis ang higanteng bato ng singsing sa dagat. Mahal kong mga magulang at kababayan, kapansin-pansin ang pagbagsak ng kalidad ng edukasyon ngayon na mas lalong pinalala ng mahabang pandemya. Huwag nating hayaang lumala pa ito, bagkus tulungan natin ang gobyerno upang matugunan ang kakulangang ito. Sino ba ang makikinabang sa bandang huli? Kundi ang ating mga kabataang maiiwan pagdating ng araw. Aki Sale, Isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children upang mas lalo silang masanay sa pagbabasa. Come and join us! Those interested parents, groups, or teachers, you may search the Facebook with the IVFC Early Learners Info page. Please join us.